Hello guys, sob ke Jisu Krista naam salam janai di ase. Aji bi sob nimite good news ekta ase, etu ki ase koile, ami khan hodai Tune Music Store koi kena ami khan para offer apuna khan opor te ani di thake, takhan para dia laga. To aji bi tai laga dukan te ami jai kena ase, aru especially old stock khan tai para gather khan nohole sosta para di ase. Aru etu ekla nohoi, tai laga dukan bi shift hoi jaise. Poila to koile ifale Purana Bazar te thakise, ami khan sob jani ase. Etiya to koile etu rasta to koile Chomu phale ja laga ase. Aru olop age te Naharbari gate thakibo. Aru tai la dukan to koile yate Domino's yate ekta thakibo, aru tate Popular Bakery ekta thakibo. De, Popular Bakery ekta ase. Aru yate para ahise koile tai la dukan to yate ase. Yate ini apuna khan sabi. Etu Domino's thik hoina ahibi, moi la piche te dekhai dibo. Aru malik para gather bi kiman kiman ba discount di ase, etu khan bi apuna khan ke dekhai dibo. Tai notun dukan shift kurise, aru dukan tu etiya location bishi bhal ase. Etiya tai signboard khan tu dala nai hoile bi, yate para sida yate ahi jabi. Enika ase rasta tu na. Sabi. Aru etiya tu etu khan tu sob koile notun ekta khuli na ase. Tai yate enika ahi kena ase, aru dukan tu koile apuna khan ahise koile tu enika aha time te right te pai jabo. Etiya tu signboard khan eku nadala para eku nai hoile bi aha time te apuna khan jani jabo yate Tune Music Store poila Purana Bazar te thaka tu ase. To yate etiya customer khan bi ahi kena ase, hoile bi malik ke bi ekbar hudi sabo, tai para kiman kiman gather khan discount di ase etu na. Old stock la ase na, brand new na? Old stock khan ase. Kun karne loi ase, dada to? Ei, ni sabole aha. YouTube te dikhi thaka para. Oh, tai ke? Etu sabo. Bacha karne na? Oi, oi. Bhal ase. Acha, ekbar koi dibi, tate sai ase etu para. Okay. Kiman para starting ase, apni old stock khan ana ekbar koi dibi na. Okay, this time ami khan te old stock khan toh 1100 para loi kena up to 2000 tak laga. Acha, 1100 kuntu wala ase? 1100 na? To 1100 ase. Etu time ami khan te 1300 bi ase. Etu 1100. Scratch khan olop ase, etu karne old stock koi ase de, etu para lobole aha bishi de, kiba complain nokoribi de. Etu ase. Ami khan etu khali etu body te eku nai de. Sob thik ase, olop olop side thaki ase de bi. Ami khan etu na, khali yate tu wrong mari dibo paribo. Eku kiba issue nai. Hoile bi etu toh upai nai, moikhan toh 1300 di ase. Volume pick up na. Ena 1200, etu bi 1200 ase. Oh, etu wala toh? Hoi. Etu olop bhal ase. Olop thakibo kena, also rakhi kena company te rakha laga na. Hoi. Khali apni khan etu toh practice purpose, apni khan practice kuribole ase bole na. Ghor khan te paribole. Aru etu toh, etu bi 1200 ase. Aru ami khan tate 2000 khan toh ena khan ase. Oh. Toh olop bhal thaka na. Etu olop bhal ase. Hoi, bhal thaka khan. To 1200 ase. Aru sob te back pai jabo kena. Aru this time la back khan toh olop bhal ase. Last time la back khan toh kunba kunba te back te zip nathake, olop phata ena thake, hoile bi taikhan this time toh back khan toh pura hali kena di kena ase. Acha, to khali etu old stock hi na alag khan bi ami khan this time notun dukan shift hola te, ami khan eta eku arrangement khan bi howa nai ami khan na. Eta dare dare kiba kurina aru aste aste para kuri thakibo hoile bi. Ami khan dukan khula la naam te ami khan notun stock te bi ami khan discount dibo, offer rakhi dibo. Ami khan logot Black Pearl ase de. Etu notun ahise aru etu la size toh bishi manu khushi pai. Dangor manu bacha khan bi use kuribole etu volume tone logot ahise na ase. Apni condition sabo, color khan alag alag ase de, moi eta dikhabo jaga olop diktar hobo, dikhabo karne single piece ulaise de. Yate apni sunburst color bi pai jabo, blue color bi pai jabo karne janai di ase, aru etu matte black te ase, aru ami khan offer te 3500 te rakhi di ase. Oh, acha, acha. Etu bi with back ahi jabo, aru dust kit khan bi taikhan bhal la di kena ase de, cover thaka la na. Sundur ase etu sabole. Aru etu la time te aru etu khan bi ase, apni dikhai dibo na. Etu bi pura blue te ase, etu toh signature te ase. Apni khan etu toh offer te apni khan ke sabi, apni khan sabo de. Color khan bi, finishing khan bi sabo paribo. Apni khan ahi kena check kuribi. Apni khan etu toh 3200 te dibo. With back ahi jabo. 3200 na. Etu toh aru moikhan bishi manu para demand kura nishina ami khan logote etu la ahi kena ase ami khan logote mic te. Aru apni khan ke dikhai dibo. Ni hoi jabo ni na, khulile bi moi jun la dikhai dibi na. Oh, hoi. Nai, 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 moi taikhan ke dikhai dibole hoi jabo kone. Eta ami khan moi jun lagai ase. Ni dikhai dibo moi ekbar na. Apni iPhone te cholai lebi, iPhone te bi apni use kuribo paribo etu. Aru etu logote ami khan etu thakibo. Apni khan sabi. Etu power bank ase etu mic khan la na. Aru apni etu charge kurina ekta time te apni duita mic loi kena cholabo paribo de. Aru price bi reasonable ase, 1500 te di dibole ase moi de. Only 1500. Bishi YouTubers khan lage. Bishi hoile single loi kena dhuri kena enika enika kuri thake. Bishi diktar pa, rushi la bi cholai na, bishi diktar pa jai. To hoile bi ami khan etu duita mic pa laga ami khan sabo paribo. Apni khan direct etu halile charge hoi jabo, aru apni khan etu charge kurina rakhibo pare. Ena kurina apni koi koi jaise koile bi apni khan jai kena charge kuri bole kam nai. Ekbar charge kurile to apni dhiri cholabo pare. Ena kuri kena apni khan specially YouTubers khan karne bishi bhal ase. Hoi, dam bi iman dam tu nohoi to, 1500 te thik ase. Etia kuntu moi jun chola ase, etu same ase de. Same ase. Ena kurina 1500 te apni khan ke di dibole ase de. To ahibi, ena kurina manu demand kuri thakise, to ahi kena ase kena janai di ase, apni khan ahi kena lobo paribo de. Etu logote ami khan aro imported guitar khan te bi ami khan dibole ase. Etu toh MRP toh ami khan 25 ase, with pura effect khan thaki na na. To etu toh apni khan ke ahi jabo, discount kurina 18,000 te ahi jabo de. 18,000 te ahi jabo. Etu chat la toh apni khan ke offer te 11,000 ahi jabo de. Etu toh offer te chat laga ase, etu pita pickup ahibo, pickup logote ase, 12,000 ahi jabo. Aru etu Tonix la ase, apni khan ke dikhai dibo, Tonix la Dreadnought te with pickup, equalizer khan ase, aru etu apni khan ke ahi jabo, discount kurina 14,000 ahi jabo de. Offer price te. Aru ena kurina moikhan toh alag alag khan bi ase. Etu toh 19,000 ase, Rockstar laga. Etu bi apni khan ke discount kuri kena apni khan 15,000 te ahi jabo. Etu bi apni khan ke offer te discount kurina 14,000 te ahi jabo etu bi. Aru etu bi 15,000 te ahi jabo de. Etu toh same ase. Ena kurina electric guitar khan bi ase. Electric guitar khan te bi apni khan etu toh 8000 te ahi jabo de. Ena kurina etu toh Mental ase, apni khan ke offer te 14,000 te ahi jabo. Acha. Aru etu bi ami khan ase, bishi bhal guitar ase. Apni khan ke offer te 17,000 te ahi jabo na. Aru apni khan ke etu offer te 9000 te ahi jabo, Hubs la ase. Aru etu ami khan logote bishi bhal guitar ase, shift kura time te olop giri kena body te olop ki ahi jaise. To ami khan toh loss pra bi, kina la pra bi bishi namai kena ami khan 11,000 di ase. Upai nathaki na. Aru etu toh edi kiba sticker la kiba lagi jana ase, etu olai jabo, hoi, etu olai jabo. Etu bi khali eman gira de na, olop shift kura de lagi jai kena loss pra 11,000 de di ase. First come first ase de. Ena hoina tai ami khan aru etu ase capsule, electric guitar 8000 de offer de. Ena kurina ami khan tate Gibson laga etu thaka. Etu bi electric, apni khan 7000 te ahi jabo with bag pai jabo de Gibson toh. Dusra khan te bag napabo hoile bi etu te bag ahi jabo. Aru ami khan tate saman khan bi ahi ase alag alag na. Bi ahi ase koina janai di ase. Ami khan tate aru Pakkawood la ase. Apni khan ke offer te 15,000 te ahi jabo. Acha. Sundur ase dukan. Sundur ase. Same ase. Color hi alag ase, natural color khan te ase. To etu khan bi same enika price te ahi jabo. Aru ami khan tate mic khan bi ase, apni khan lobo gole keyboard khan bi ase. Etu sob apni offer pa dibo na? Oh, offer te dibo apni khan ke na. Etu ase. To apni khan lobole mon jai ase koile to contact kuribi, contact number khan sob rakhi di ase. Aru old stock to koile, space khan olop olop ase. To ahi kena apna nijor sai kena loi bi bhal hobo ase de koina. Aru contact number khan sob rakhi di ase, apna khan huta huti bi kuribole pare, aru ahi kena bi lobole pare koina. Apna khan address khan bi dekhai di ase, etu khan etu koi di ase. So, thank you. God bless you. See you in the next video.